Ha'u katóliku. Quero subir à montanha e falar contigo a sós. Cristo Jesus, tu me chamaste. Ha'u katóliku, hanesan akólitus, ha'u-nia moris loroloron, sentru moris akólitus nian mak Eukaristia no ami-nia servisu atu serví Kristu liuhusi altár. Ha'u katóliku, moris tuir Jesus. Jesus garantia moris rohan-laek. Hanesan Jesus rasik hatete iha João kapítulu 6, versíkulu 54, hatete dehan katak, sé mak han ha'u-nia isin, hemu ha'u-nia raan, nia sei hetan moris rohan-laek. Ha'u katóliku, ha'u serví Jesus, tanba nia mak ha'u-nia salvasaun ba moris rohan-laek. Ha'u katólika, hadomi ha'u-nia igreja, hadomi ha'u-nia Nossa Senhora, no hadomi Jesus, liuhusi Nossa Senhora ninia hahalok sira. Ha'u katóliku, Jesus Kristu mak sai hanesan ha'u-nia salvasaun ba ha'u-nia moris. Ha'u katóliku, serví Jesus liuhusi ha'u-nia grupu karizmátiku. Ha'u katóliku, ha'u serví Jesus liuhusi ha'u-nia komunidade Joven ba Kristu. Ha'u katóliku, ha'u hadomi Na'in Feto, ha'u reza tersu loroloron. Ha'u katóliku, ha'u serví ha'u-nia Jesus liuhusi ha'u-nia uma-kreda. Ha'u katóliku, defende Jesus liuhusi ha'u-nia devosaun ba Jesus mizerikordiozu. Ami família katólika lee Bíblia Sagrada, sai sasin Jesus nian liuhusi ami-nia moris loroloron. Jesus nia raan santu. Ha'u katólika, nu'udar ajente seguransa Estadu nian, serví komunidade iha munisípiu Dili, ha'u halo devosaun domingu-domingu ba estabilidade iha kapitál Dili tomak. Ha'u katóliku. Ha'u serví Jesus liuhusi ha'u-nia knaar nu'udar eskuteiru, eskuteiru katóliku. Nu'udar sarani ne'ebé di'ak, sei hakarak tuir Jesus, entaun ativista igreja nian, ha'u tenke sai nu'udar apóstolu, hanesan mós apóstolu ne'ebé mak liuliu haklaken evanjellu. Eu te respondo, estou aqui. Tu me chamaste. Uluk nanain, liafuan ha'u ne'e afirmasaun antropolojia ontolójika ida ne'ebé refere ba ita ema moris, be afirma ita-nia ezisténsia. Tuir fali mai, liafuan katóliku ne'e, tuir definisaun iha Katesizmu Igreja Katólika nian, iha artigu 830, hateten katak liafuan katólika ne'e signifika universál. Iha prátika, wainhira ema bolu naran sarani katólika ka Igreja Katólika ne'e, ema refere ba ita sira be halibur an iha Igreja Katólika Romana. Nune'e, ita bele komprende katak wainhira ita afirma dehan ha'u katóliku ne'e, katak ita afirma an hanesan ema ida ne'ebé konfesa ninia fiar iha Jesus Kristu, no halibur an hamutuk tanba fiar ida-ne'e iha Santa Igreja Katólika Romana nian, na'in sarani universál ida. Tu me chamaste, eu te respondo, estou aqui. Tu me chamaste. Tuir ninia sentidu literál, hanesan hateten iha definisaun sira iha leten, ita hatene katak sarani katóliku ida ne'e nia moris ninia fiar universál. Basá, kreda ne'ebé ita halibur an hamutuk ba ne'e, kreda ida universál. Katesizmu Igreja Katólika dehan katak kreda universál ka kreda katólika ne'e fó sentidu rua. Ba dala uluk, iha katesizmu ne'e artigu 830 hateten dehan Santa Kreda Katólika ka ita-nia an ne'e katóliku universál, tanba Kristu horik iha kreda ne'e, ka Kristu horik iha ita ida-idak nia an. Iha ne'ebé iha Jesus Kristu, Igreja Katólika iha ne'ebá. Ita bele dehan iha ne'ebé iha Jesus Kristu, katóliku ida iha ne'ebá. Igreja, ou ita ema fiar-na'in sira, mak Jesus Kristu ninia korpu místiku, isin-lolon, no Kristu mak Igreja nia ulun. Nune'e, ita-nia afirmasaun be dehan ha'u katóliku ne'e mós ita komprende dehan, wainhira ha'u afirma dehan ha'u katóliku ne'e, katak ha'u horik ho Jesus Kristu, ha'u la'o tuir Jesus Kristu, no Kristu horik ho ha'u, Kristu la'o hamutuk ho ha'u. Cristo Jesus, tu me chamaste, eu te respondo, estou aqui. Ba daruak, iha Katesizmu ne'e artigu 181 hateten dehan, Santa Kreda Katólika ka ita-nia an ne'e katóliku ou universál, tanba Na'i Jesus haruka ita ba hala'o misaun universál ida ba ema hotu-hotu. Evanjellu Mateus kapítulu 28 versíkulu 18 to'o 20, haktuir katak, imi bá halo ema hotu sai ha'u-nia dixípulu. Ema hotu Maromak bolu atu sai ninia povu. Nune'e, povu ida-ne'e ne'ebé úniku no ida de'it, sei nakloke an ba mundu tomak, tinan ba tinan, hodi bele halo tuir Maromak ninia hakarak, be hori uluk kedas halo ema moris hamutuk nu'udar povu ida de'it. Maromak ida-ne'e hakarak halibur fila hikas ninia oan sira ne'ebé namkari sai ida de'it. Igreja Katólika moris hodi hala'o nia misaun ida-ne'e hamutuk ho Jesus Kristu nu'udar ninia ulun. Nune'e, wainhira ita afirma dehan ha'u katóliku ne'e, katak ita mós hala'o misaun salvífika ne'ebé Jesus husik hela mai ita, atu liuhusi ita-nia sasin moris tuir Jesus Kristu, be ita hatudu iha ita-nia moris bele halo ema hotu sai povu ida de'it, povu Maromak ninian, hanesan Maromak hakarak nanis wainhira nia halo ita ema sira. Ita hotu sai Maromak nia povu, no Maromak mak ita-nia Maromak. Eu te respondo, estou aqui. Tu me chamaste pelo meu nome. Eu te respondo, estou aqui. Pratikamente, ha'u katóliku, ou sai katóliku ne'e, la'ós slogan ida, la'ós ideolojia ida, la'ós afiliasaun relijioza ida, la'ós prinsípiu ida, maibé moris ida. Moris ida-ne'e be hatudu konkretamente iha fó testemuñu kona-ba fiar. Fiar ba Maromak Santísima Trindade, Aman Maromak bele halo hotu-hotu, halo ona lalehan no rai no ita ema sira. Fiar ba iha Na'i Jesus Kristu nu'udar ninia Maksoin. Fiar ba Espíritu Santu nu'udar ninia tulun-na'in. Iha unidade no fiar ba Santa Igreja Romana. Fiar iha batizmu ida de'it atu kasu salan. Fiar iha mate sira sei moris hi'as, no moris foun sei mosu mai. Fiar no prátika moris tuir fiar ne'e mak sei fó sasin ba ita-nia moris nu'udar katóliku ida. Nune'e, wainhira ita dehan ha'u katóliku, ita la'ós dehan de'it iha liafuan, maibé ita dehan mós iha ita-nia hahalok. Liuhusi prátika moris loroloron nian, ne'ebé ita buka atu moris tuir duni fiar katóliku nian. Tu me chamaste, eu te respondo, estou. Ita la sai katóliku ideolójiku. Ita la sai katóliku BI, ou seja, bilhete de identidade. Ita la sai katóliku napas, ka Natál, Páskua de'it. Maibé, ita sai katóliku iha ita-nia moris konkreta nu'udar testemuñu ida kona-ba fiar be ita profesa nu'udar katóliku ida iha tempu no iha fatin hotu-hotu. Iha ita-nia hanoin, ita-nia ko'alia no ita-nia hahalok sira tomak. Simplesmente ita dehan, ha'u katóliku iha ha'u-nia an tomak. Amen.